En este video vamos a ver lo que es un ventilador que es vendido por Amazon. Es un ventilador de Amazon y bueno, es un ventilador muy económico. Este es el unboxing y dice Amazon Basics. Es un ventilador que dice 3 velocidades y bueno, recirculador de aire. Eso, o sea, es de 3 velocidades. Quiero mostrar de una vez cómo viene. Hecho en China. El precio de este ventilador está entre 300 y 400 pesos. Es muy comprado en Amazon. Y pues la verdad es que yo lo agarré porque también estaba en oferta por el hot sale. Y bueno, esta es la información que viene, ¿verdad? De, de donde se compró. Pues bueno, dice hecho en China. No trae más información a los lados, más que pues información de peso, cuánto pesa, con todo y caja. Así es que pues bueno, esto es de Amazon Basics. Es un ventilador de 3 velocidades y pues vamos a proceder a abrirlo. Creo que es un ventilador que algunos comentan que es potente, otros pues sí, pues algunos se les ha descompuesto luego, ¿no? Después de un par de semanas. He visto muchas reseñas, pero la verdad es que pues ahora sí que muchas veces depende de cómo se trate el objeto. Ahora por el precio pues tampoco se puede esperar gran cosa, ¿no? Pero pues ahora sí que pues vale la pena pues también saber si sí o si no. Y pues en este video vamos a ver cómo viene, qué es lo que trae, cómo es. Y pues por lo menos vamos a probarlo a ver si cuánto tiempo dura. Algunos sí, o sea, no han tenido problema. Pero también es importante notar que siempre en los reviews, o por lo menos en los comentarios de Amazon, pues, o sea, aquí lo entregas y aquí estás dando tu calificación, pero en realidad, pues, también habría que dejar pasar cierto tiempo para ver qué tiempo te duró, porque los que dicen que no les funcionó, pues fue porque tal vez lo tuvieron una semana o 2 semanas, pero los que dicen que sí, pues tal vez ni siquiera ha pasado 2 o 3 días, ¿no? Entonces habría que ver, también depende el uso, depende también el cuidado, ¿no? Y pues cómo lo conectan. Es un ventilador, pues se ve bonito, pareciera como si fuera para una mesita de oficina. Y pues así viene, ¿no? Vamos a ver. Muy bien. Bueno, pues aquí está. Este es el ventilador de Amazon Basics. Se ve bonita la apariencia. Bien. Pues bueno, aquí está. Creo yo que pues se ve bonito. Se ve bastante decente. Muy ligero. Y pues, ¿qué puedo decir, no? Se ve bastante bien para su precio, bastante bien para el precio de 300 y algo que me costó, que lo agarré en oferta. Quiero decir siempre que pues estaba en oferta. Tampoco quisiera decir que ese es el precio siempre, pero entre 300 y 400 pesos y pues en una oferta pues también baja, ¿no? Vemos que tiene pues las 3 velocidades que dice, el apagado, el, el más bajo, y de ahí vamos avanzando. Y bueno, vamos a ver qué dice esta parte. Dice Amazon Basics 3 Speed Air. Ajá, es de 3 velocidades lo que decíamos. Y aquí vienen pues las especificaciones del voltaje. Es de 35 watts, o sea, consume 35 watts esta maquinita. Y pues bueno, como podemos ver, dice hecho en China. Así es que pues, aunque también tiene aquí información de Estados Unidos, significa que también pues es comercializado, vendido o algo, ¿no? El cable pues viene con esta
con este brochecito siempre. Y pues vamos a ver qué tan largo es el cable. Pues a ver, bueno, el cable se ve de un cable bueno, no se ve la verdad que sea un cable barato, sino que la verdad sí se ve bastante bueno. Pues la clavija pues es de las normales, ¿no? Por lo menos aquí en México es de las que se ocupan aquí en México. Y pues nada más, ¿no? Nada más trae aquí una información de cómo funciona. Y bueno, ya de más pues trae aquí un pequeño manual, ¿verdad? Y pues este es el ventilador. No creo que traiga más, solamente el uso. Y pues viene aquí el diagrama. Pues bueno, según esto pues no trae grandes cosas, ¿no? Pero si viene, miren hasta dónde se puede mover. Dice que de 90 grados, ¿verdad? Cómo se puede ajustar. ¿Qué más? Dice esto, cómo se debe de ocupar. Aquí dice algo bien interesante, a ver, vamos a verlo. Ajá, vean esto. Aquí trae algo, miren. La verdad, en cuestión de luz sí desconozco que sea, pero podemos ver que es algo que trae. Miren, pareciera que se refiere a un fusible o algo así, yo desconozco, o como, no sé qué será esto, la verdad. Siendo honesto, creo que algo tiene que ver, pero de acuerdo al manual, pues aquí se hace algo, ¿no? Vemos aquí hay una flechita y algo como para moverle. Quiero pensar que eso tiene que ver con la intensidad de corriente o luz o voltaje, ¿no? O amperaje, no sé. Pero sí, habría que leerlo porque aquí viene más, a ver. Vamos a leerlo. Precauciones, es lo mismo nomás que en otro. Según esto dice que es fusible, dice. Dice que esto, a ver, vamos a verlo porque sí es importante, no sé, que por eso se les ha quemado a muchos. El producto requiere un fusible de 5A, creo que son los amperes, 125 voltios. Sujete la clavija y retírala del receptáculo u otro dispositivo de conexión. No lo desenchufe al jalar el cable. Deslice para abrir la cubierta de acceso del fusible en la parte superior del aditamento de clavija hacia atrás. Saque el fusible cuidadosamente usando un destornillador pequeño para hacer palanca y sacarlo del compartimento desde sus extremos metálicos. Riesgo de incendio, uso de fusibles de 5. Deslice la cubierta de acceso del fusible sobre el tapón de unión. Bueno, pues ya lo que acabamos de notar es que pues no se va a poder usar, ¿verdad? O sea, por lo menos ahorita, ¿no? Es decir, pues yo quería hacer la prueba, pero pues la verdad yo no tengo ese fusible, pues no viene en la cajita, no, no viene con eso, así es que pues dice que hay que remover aquí, hay que abrir y pues la verdad no sé, tengo que preguntar bien con un eléctrico, pero pues sí, este es en realidad pues el ventilador de Amazon. Voy a estar publicando el funcionamiento y pues a ver qué tal nos sale, ¿no? Creo que para el precio está bastante bien. Y si a alguno se les ha quemado, pues por ahí ojo, ¿no? No sea que no leyeron los los manuales como por aquí veo, porque pues como buen mexicano, pues tal vez lo conecto directo, ¿verdad? Pero pues mejor es seguir las instrucciones y tal vez por eso a algunos no les ha durado, pero
pues si sabes un poco de esto, igual le puedes comentarlo, ¿no? Gracias.